yemwe ali phungu wa nyumba ya malamulo yemwe adawina pa uphungu pa tiketi ya Malawi Congress Party pamene padakali pano chipanichi ndi chosusa ku nyumba ya malamulo amenewo apita dimba asankhidwa kukayimira nawo pa masankho aja amene akufuna kuchitika ofuna kusankha spika wa nyumba ya malamulo. Chipanichi chapereka dzina la iwo kuti amene akachite nawo masankhowa kutino ngati mwayunga wagwere akakhalano spika wa nyumba ya malamulo. Ndipo amene asimikizira izi kuzera ku nyumba za media yemwe ndolankhulirapo ku chipanichi amene wa Jessica Bwira afotokoza kunena kuti ayowa chipanichi chasankha dimba, ndipo afotokoza kunena kuti iwo ndi munthu woyethekera amene atakhala kuti nyumba ya malamulo yawasankha kukhala spika wa nyumbayi ndeti abweresa zinthu zabwino. Ndipo adimba atamva nkhaniyi adayamikira kunena kuti anthu ayika chikhulupiriro mwa iwo, ndipo akulonjeza kuti ngati angasankhidwe ku nyumba ya malamulo kukhala spika wa nyumbayi akaonesesa kuti atumikira anthu bwino ndi kuti chikhulupiriro chawo chisakachoke. Ndipo adimbawa mmene asankhidwamu ndiye kuti iwowa akukapikisana ndi anthu monga Samia Suleiman amene ndi achipani cha Democratic Progressive Party amene wonso kuchipani kwadawasankha kuti akachite nawo masankho pa mpikisano wa mpando wa phungu. Mbali nayinso tili ndi amenewo amene ali mtsogoleri wa chipani cha PDP amenewo akondwani Nankhumwa. Ndipo masankho amenewa osankha spika wa nyumba ya malamulo azachitika pa 29 Oktoba, ndipo izi zizachitika kusatira malumbiro amene azachitike pa 27 ndi pa 28 malumbiro a phungu a nyumba ya malamulo. Ndipo Profesa Fabira Mutharika akuyembekezeka kukasegulira mwambo wa aphungu pa 31 Oktoba kumene iwo azakapezeke nawo. Mongokumbusana kunena kuti mbuyomu Samkawale adalemba kalata kulembera chipanichi cha Malawi Congress Party kupempha kuti ngati nkotheka wachite consider kuti nawo akapikisane nawo pa mpando umene wa spika wa nyumba ya malamulo. Komano chipanichi sichidachite consider kalatayi, malo makewo asankha amene wa adimba ndi amene akayimira kumeneku ku nyumba ya malamulo ngati spika pamene akachitise masankho amene ngati mwayunga wagwere ndiwo akakhala spika wa nyumba ya malamulo. Mwanjira ina pempho la Samkawale ndeti laponyedwa kumbali chifukwa iwo adalankhula even pa social media komanso ma media zosiyanasiyana pa Times Zodiac pamene wamafotokoza kuti apereka kalata yawo kumeneku ku chipanichi kuti chipanichi chiwaganizire kuti iwonso akayimire nawo pa mpando umenewu wa spika wa nyumba ya malamulo. Choncho malingana ndi mene chiganizo cha chipani sadawasankhewa kuti akayimire, sitikudziwa kuti mwina awasungira mpando wina wake, mwina awayika pa masankho kuti akapikisane ndi anthu ena pamenepo pa first deputy speaker, mwina mpando umene angakhale kuti apatsidwa mwina ndi umenewo, sitikudziwa. Awo ni maganizo chabe, koma nkhani yayikulu ndiona kuti iwo adalembera kalata koma kalata yawo sidachitidwe approach monga momwe iwo amaganizira. Choncho pamenepo pasankhidwa anzawo kuti ndi amene akuyembekezeka kachita nawo mpikisano pa mpando umenewu wa spika wa nyumba ya malamulo. Timve maganizo anu ku comment section kuti mukuziona bwanji nkhani zimenezi kumene ku Malawi Congress Party, kuti tili ndi nkhani yokhuza kuti ena adalemba kalata yopempha chipanichi komano chipanichi chatulusa dzina la munthu wina. Timve maganizo anu through comment section za momwe mukuyonera nkhani. Ndipo mu video ya msiku lero munali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani na ma videos amene tikulukonzerani pano pa Samba Vita YouTube channel.